لنص صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أصبحنا
أصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأهل من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار
النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك لسانا راقبا بذكرك وقلبا مفعما بشكرك وبدنا هينا لينا بطاعتك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس وهب لنا قوة الإيمان بك حتى لا نخاف ولا نرجو غيرك ولا نعبد شيئا سواك. واجعل يدك مبسوطة علينا وعلى أهلنا وأولادنا ومن معنا برحمتك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب. اللهم إن هذا إدبار ليلك وإقبال نهارك وأصوات دعائك فاغفر لنا. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك. فوسك اللهم رابطتها وأجمدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. يا الله يا تuhan kami, tunjukkanlah kami lisan yang lembut basah mengingati dan menyebut namamu, hati yang penuh segar mensyukuri segala nikmatmu, serta badan yang ringan menyempurnakan ketaatan kepada perintahmu. Ya Allah, kurniakan kami iman yang sempurna, hati yang khusyuk, ilmu yang berguna, keyakinan yang benar-benar mantap. Ya Allah, kurniakanlah kami cara hidup yang jitu dan unggul, selamat dari segala mara bahaya dan petaka. Kami mohon ya Allah kecukupan yang tidak sampai kami terpaksa meminta jasa orang lain. Berikanlah kami ya Allah iman yang sebenarnya, sehingga kami tidak lagi gentar atau mengharapkan orang lain selain dari Engkau sendiri ya Allah. Kembangkanlah baik rahmat-Mu kepada kami, keluarga dan anak-anak kami, serta sesiapa saja yang bersama-sama dengan kami. Janganlah ya Allah Engkau biarkan nasib kami ditentukan oleh diri kami sendiri, walaupun kadar sekelip mata atau kadar masa yang lebih mudah dan yang lebih pendek dari itu. Ya Allah, kini telah berlalunya waktu malammu dan menjelangnya waktu siangmu. Kami terus memohon kepadamu ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Ampunilah dosa-dosa kami. Ampunilah dosa-dosa kami. Ya Allah, Engkau mengetahui bahawa hati-hati ini telah berkumpul kerana mengasihimu, bertemu untuk mematuhi perintahmu, bersatu memikul beban dakwahmu. Hati-hati ini telah mengangkat janji setia untuk mendaulat dan menyokong syariatmu. Maka eratkanlah ya Allah akan ikatannya. Eratkanlah ya Allah akan ikatannya. Eratkanlah ya Allah akan ikatannya. Kekalkan kemesraan antara hati-hati ini akan jalannya yang sebenar. Penuhkan hati ini ya Allah dengan cahaya Rabbani-Mu yang tidak pernah kunjung malam. Lampangkan hati-hati ini dengan limpahan iman, keyakinan dan keindahan tawakal kepada-Mu. Hidup syukurkan hati-hati ini ya Allah dengan ma'rifah, yakni pengetahuan yang sebenar tentang-Mu. Jika Kau takdirkan kami mati ya Allah,
Engkau takdirkan kami mati, ya Allah. Matikanlah pemilik hati-hati ini sebagai para syuhada dalam perjuangan agamamu. Engkau lah sebab baik sadaran dan sebab baik penolong. Ya Allah, perkenankan permintaan ini. Ya Allah, perkenankan permintaan ini. Ya Allah, perkenankan permintaan ini. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah. Wa bihi nasta'in wa nastaghfiru. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Dengan Allah kita semua minta pertolongan, dan kepada Allah juga kita memohon keampunan. Segala puji untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam yang asbab daripadanya maka kita menjadi orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Pada pagi ini kita melahirkan tanda syukur kita berada dalam halaqah ilmu sebulan sekali bersama dengan surah Ar-Ra'dah. Mudah-mudahan sahabat-sahabat yang istiqamah bersama kita terus di dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, kita diuji. Kita kata kita diuji dengan cuaca yang sebegini ya dalam seminggu ini, dan agak klimat yang semalam ya, ramai yang tersangkut dalam banjir, khususnya negeri kita lah, negeri Selangor yang kita cintai ini. Dan mungkin di kalangan saudara mara, adik beradik, sahabat-sahabat yang ada di sini terlibat ya Allah uji. Tadi dalam kelas tajwid saya ada seorang yang enjoy kan, okay. Saya buat tazkirah awalan tentang ujian ini ya. Ada tiga keadaan kita lah ya, yang digarispandukan oleh ulama-ulama sufi khususnya ya. Bila kita ini menghadapi ujian, ada tiga keadaan orang ya, keadaan orang yang dibahaskan oleh Syekh Qadir Al-Jailani khususnya, yang tokoh sufi yang hebat ya. Kalau label orang awam, bila dia mendapat nikmat, dia rasa itu satu anugerah, dia seronok lah ya. Bila dia timpa ujian, contoh dengan banjir ke apa sajalah, C-19 ke, dia rasa ini memang ujian lah yang dia perlu tanggung, dan adalah yang Allah nak beri pengajaran padanya. Itu orang awam. Mungkin kita macam tu pun ya. Tetapi ada level yang lebih hebat lagi ya. Ya, up lagi daripada itu, yakni orang yang ada ilmu faqih fiddin. Ya, ada ilmu, kita ni orang ada ilmu jugalah sikit-sikit kita katakan. Ya, dia benda yang disuka ke dia tak suka ke, semua tu ujian. Dia akan kata ujian. Ya, yang disuka ke tak suka ujian. Ini bertepatan dengan ayat Quran surah Al-Mulk ayat 2 tu yang kita selalu baca. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi hidup mati apa segala yang berkaitan dengan keduanya, semuanya liyabluwakum, nak uji kita. Ini label orang ada ilmu ni. Kita pun cakap itu pada ayat Quran jelas. Tapi ada satu lagi label yang hebat ya, orang betul-betul dekat diri dengan Allah. Para awliya ya, kita kata anbiya, mursalin, siddiqin, syuhada. Ini terpilih dari yang terpilih. Nah ya, masya-Allah. Dia kalau dapat nikmat, dia kata ujian. Ya, dapat benda-benda musibah. Contoh banjir kena kat dia, itu dia kata anugerah. Kata balik tu. Capai tak kita macam tu. Dapat benda-benda yang kita tak suka. Aduh, ini anugerah Allah yang bersyukur. Nah, ini label orang-orang yang memang ya mantap lah kalau bahasa kita. Kita nak mantap macam tu. Tapi tak mantap-mantap juga ya, dapat ujian masih lagi pada level awam ya, masih lagi rasa lah apalah ya Allah, aku pula kena. Adalah cakap-cakap macam tu ya. Tapi kalau orang yang level dekat dengan Allah ya, dapat ujian tu nikmat, syukur, suka sangat dia. Sebab Alhamdulillah tak kisah pun. Sebab dia sangat yakin semua daripada Allah. Allah Maha tahu. Allah yang jadikan kita, itulah sesuai untuk kita. Buat apa pula nak dipertikai. Tapi tak sampai itu label macam tu. Paling tidak bercakap juga dengan kawan. Yang paling malangnya pergi hantar dekat buku-buku tu. Paling malangnya menceritakan satu dunia tentang dia punya ya, kekangan, masalah,
Boleh ke tak boleh? Boleh je, ya. Semua tu bergantung pada niat. Niatnya mungkin nak share sebagai pengajaran, ada hikmah. Tapi kita sekarang ni tengah membincangkan bagaimana sudut pandang di sudut orang-orang yang dekat dengan Allah, dia membahas macam tu. Macam tu lah juga dalam setiap kehidupan seharian kita. Level orang datang majlis ilmu, ada tujuan dia, mungkin tujuan dia di sudut dia ada orang tu dia mencari itu Allah aja. Tak adalah Allah rezeki nak faham-faham, tak faham pun tak apa. Sebab dia kata Allah, segalanya Allah. Oh hebat orang macam tu. Ya, macam ni senyum je, apa benda senyum, tak ada masalah. Walaupun sebenarnya kita yang memandang daripada luar, orang ni macam susah je tapi dia macam happy je. Balik ya, semua benda tu dekat dalam maknawi kita kata. Okey. Itu sedikit peringatan untuk saya yang tidak kurang juga. Banyak benda yang dialami, cuma kita tak share je kat orang. Setiap orang banyak benda yang dialami. Ya, kalau orang tahu pun orang akan kata, betul ke gitu? Ya, jadi tak perlu kita nak korek-korek apa yang orang punya, yang kita nampak luaran. Kalau ada orang nak share, orang nak share, kita nak dengar, mungkin sebagai untuk memberi pandangan. Stop sakit kita, jangan kita memanjangkan lagi, mengeruhkan keadaan. Kita pula membuat andaian-andaian dia jadi macam tu, sebab macam ni. Itu kan rajin kita macam tu. Orang perempuan ni dia suka cerita macam tu. Itu ada hadis Nabi kata yang tidak ada kaitan dengan kita. Janganlah kita ulas-ulas. Kecuali benda tu memang ada, kita kata kaitan dengan agama, untuk umat, tu tak apalah. Ya? Okey, ala kulli hal, habis yang tu. Alhamdulillah, insyaAllah kita tinggal berbaki sikit je lagi tentang bab mandi ni. Hari ni kita masuk perkara-perkara makruh ketika mandi. Ya, bila saya baca-baca daripada sebelum ni, saya baca-baca ni, saya kata macam makruh je ketika mandi ni. Terbuat benda yang makruh. Okey. Jadi muka surat 108. 108 ya. Ya, perkara-perkara makruh ketika mandi ni. Pertama, macam juga wuduklah dulu ya, kita tahu pun. Tapi sebab tambahan air sekarang ni banjir kan, banyaknya air, maka berlebih-lebihan dalam menggunakan air. kita dapat apa, cuaca khatul iklim, khatul istiwa, panas luar sepanjang tahun, hujan yang banyak. Jadi kita pun tak ada nak memikir apa yang Nabi kata musrifun, maksud orang yang membazir ya. Berlebih-lebihan dalam menggunakan air sebagaimana yang telah lalu ketika membicarakan perkara-perkara makruh ketika berwudu. Ini kerana perkara tersebut berlawanan dengan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wujud tak kata haram ya. Makruh je tak tahanlah sikit. Hadis daripada Bukhari, hadis yang 188 dan Muslim 1325. Jadi meriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu bahawa dia berkata, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi dengan menggunakan air, antaranya dia kata dalam kiraan disebut kat situ satu gantang hingga 5 cupak dan berwuduk dengan 1 cupak. Jadi kita kena tahu sukatan dia kepada sukatan sekarang. Sempatlah juga saya kira-kira tengok-tengok sana sini ya, maknanya kalau kata Nabi mandi guna air satu gantang ini ya, kalau ikut kiraan satu gantang ni lebih kurang berat itu 2.7 kg. Tapi kalau dalam kiraan liter dia itu ya, dia kata satu cupa lebih kurang 675 gram. Jadi bersamaan satu jumpa tu 750 ml. Jadi semua depan saya ni mahir sangat ya dengan kiraan, nak tukar-tukar teori matematik semua kan, awak tu pelajar ya. Jadi kalau kita nak buat kiraan itu begini, Nabi itu mandi lebih kurang airnya dalam 3 liter je. 3 liter. Satu ni air yang mineral bukan besar tu 1 liter ya. Dah ada 3 kali 3 botol tu. Sikit berbenar. Kita ni tak tahu tu. Masya Allah. Ya, kadang kita berkata-kata, yelah Nabi duduk negara panas, mana tak ada air. Kita selalu guna macam tu lah. Ya?
Tapi hakikat dia Nabi tunjuk itu kebaikan dia untuk sejagat, ya, untuk sejagat. Air memang mewah kita, jadi kita tak rasa pembaziran. Tapi hadis yang menakutkan kita, ya, Nabi kata kalau berwuduk dalam air yang mengalir, dalam sungai yang mengalir pun dianggap makruh. Itu pun pening. Saya ada dengar seorang ustaz lah, dia memang belajar hadis. Dia kata dia belajar hadis, dia kata pening juga dia fikir macam mana nak dikata membazir, ya, berwuduk dalam air mengalir. Macam air mengalir pun nak bazir, ya. Tapi itulah hakikatnya, dia kata begitunya Islam ini. Nabi tunjuk, ya, benda sebarang, tak ada sebarangan, ada tunjuk daripada Nabi, kena ikut. Sebab kita banyak guna akal, ya, air dalam sungai itu cuma, biarlah dia berlalu, kita ambil itu banyak-banyak pun pula salahnya. Tapi tak macam itu, ya. Dan daripada hadis itulah yang menjadikan kita setaplah dengar banyak-banyak sangat berlebihnya kita ini, ya. Jadi kita pun minta maaf pada Allah, sedikit sebanyak kita cuba untuk dari sehari ke sehari. Kadang-kadang teringat, teringat. Padahal biasa buka paip ni besar terus, kan? Itu dalam bab kita kata yang berkaitan dengan ibadat-ibadat yang kita kena buat, ingatkan. Tapi yang seharian kita ni yang tak ada hubungan direct sejak ibadat, memang kita buka air tak pernah kecil, ya, tak puas. Tak puas, ya? Itu kita kata mentaliti kita yang kita kena ubah, kena memikir, buat sesuatu tu ada panduan pada Nabi. Semoga jangan berlebihan, ya. Jadi bila ditunjuk dalam perkara yang wajib ini, yang wajib disuruh macam tu, apatah lagi benda yang harus. Yang kehidupan harian kita ni banyak menggunakan air, benda harus, kan? Lagilah sepatutnya kena berjimat, sepatutnya, ya. Pada hadis ni kita ambil ibrahnya begitu, ya, lebih kurang macam tu Nabi, 3 liter air. Okey. Selanjutnya hadis yang lain, ya, dia meriwayatkan daripada Jabir pula, tadi daripada Anas, ya. Dia telah ditanya tentang mandi, lalu dia berkata memadai bagi kamu menggunakan satu gantang air, ya. Dua hadis mengatakan satu gantang tu. Kata lelaki yang bertanya, ia tidak mencukupi. Lepas tu Jabir jawab, segantang air itu adalah mencukupi untuk orang yang lebih banyak rambut daripada kamu dan lebih baik daripada mu, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, ya. Yang tu yang banyak rambut, ya. Kalau tak kurang rambut, sebab kita mungkin kita kata nak masukkan air betul-betul nak kena, kan. Jadi perlulah kita kata 3 liter itu. Itu yang daripada sahabatlah, sahabat menceritakan bila ditanya oleh seorang sahabat, Nabi itu yang paling terbaik sekali guna satu gantang, kenapa kau kata tak cukup? Itu ibrah juga, ya. Baik, itu dua hadis itu. Jadi kita nampak, ya, bagaimana dalam bab mandi pun Nabi, ya, berjimat untuk air seperti dalam wuduk, ya. Itu penulis pun kata, peringkat awal tadi dia kata, ya, membicarakan perkara-perkara ketika berwuduk, samalah air, ya. Okey, yang kedua, macam mana pula keadaan kita ni kalau mandi di air yang bertakung? Ya, itu tajuk je macam tu. Jadi kita tengok bawah dia, huraian dia tu. Ini berdasarkan kepada ayat yang diriwayat, kepada apa yang diriwayatkan oleh Muslim dan lainnya daripada Abu Hurairah, bahawa Nabi SAW bersabda, janganlah seseorang kamu mandi pada air yang bertakung sedangkan ia dalam keadaan junub. Jadi secara umum macam tu. Kemudian, ya, mereka bertanya, wahai Abu Hurairah, bagaimana ia harus dilakukan kalau itu je yang ada? Ya, air bertakung, maksudnya air itu dalam satu bekas yang tidak cukup dua kulah lah. Ini isu dia, ya. Okey. Lalu dijawab oleh Abu Hurairah, hendaklah dia mengambil air tersebut dengan tangannya atau dengan bekas yang kecil, dan ia berniat menjadikan kedua tangannya itu sebagai cebok ataupun gayung. Ini cara yang diajar bagaimana dalam situasi air yang sedikit. Air yang sedikit, kalau kita kedebuk dalam tu, kedebuk, dia jadi mustakmal. Jadi cara yang diajar, ya, air dalam satu bekas, memang pun kita, memang orang Melayu diajar guna gayung, ya. Wallahu'alam, hadis ini keluar kenapa, agaknya orang Arab
peraya dan lepas tu gedemuk je dalam tu ke, wallahualam ya. Tapi Nabi menunjukkan begitu ya. Itu yang dikit di sini, dipertikan niat tu. Tapi bukan sebarangan, ni situasi air dia memang itu je yang ada. Jadi nak melepaskan tanggungjawab daripada mandi wajib tadi ya, supaya air itu tidak berbalik-balik menjadi mustamal. Dia bila mandi wajib atau berwuduk ini ya, bila air yang kita dah gunakan itu bila jatuh, kita tak boleh dah guna untuk benda yang wajib yang lain. Untuk nak masuk pinggan mangkuk tak ada salah lah, mak ada jijik tak jijik, itu cerita nombor dua. Tapi kisahnya dibenarkan ya. Ini kes yang isu dia kalau melibatkan benda yang wajib ambil wuduk dengan mandi wajib tadi. Jadi alternatif diajar ya. Kalau ada gayung okey, boleh ambil gayung, okey gayung. Dan ini hadis ini saya dengar sendiri daripada Datuk Arundin ajar dulu. Dia kata waktu itulah tak ada apa benda, tangan itulah kita niatkan sebagai gayung. Sebab kadang kita kata tangan kita dah kena dalam tu, nanti sekarang nak tembok lagi. Masa itulah pentingnya niat. Itu je alternatif yang ada pada waktu itu. Itu dia kata. Ambil tu sebagai untuk, maka kita pun menjalankan. Ambil lagi jalankan. Sebab dah niat dia sebagai gayung. Tapi kalau ada gayung, memang kita ambil air itu untuk meratakan, untuk mandi wajib. Tak adalah isu dia kita kata air yang daripada tangan ni jatuh balik ke situ sebab kita guna gayung. Okey, itu key dia, air bertakung kurang 2 kolah. Ya, kalau lebih 2 kolah, kita boleh terjun je dalam tu. Ya, kalau renang contohnya, mandi wajib dalam tu. Terjun ni, kosok-kosok-kosok dah settle. Ni waktu orang bercuti ni. Ataupun waktu sekarang ni batu kanji. Air tu kena yakinlah mutlak bersih, cuci, menyucikan air yang banyak. Yang kita rasa ni, saya rasa air tak suci kok, saya bercampur dengan air longkang apa benda. Ya, kita rasa macam tu. Tapi kita kena faham di sudut Islam tu kata sucinya apa. Kalau dia yakin memang tak ada najis dan air tu memang banyak, ya, boleh lah. Tenggelam lah walaupun kita kata hati tu rasa macam pelik, macam air laut. Air laut, itu kan air mutlak. Rupa dia lagi mana pun, ya, air laut, air yang sangat banyak, kita kata. Okey. Jadi di sini caranya disebut itu tadi, berniat menjadikan kedua tangan sebagai cebok jika air itu sedikit. Supaya air tersebut tidak menjadi air cecaman dengan sebab ia menyentuh air dengan kedua tangannya. Itu saya dah sebut tadi. Ataupun dia mengambil sedikit air daripada satu bekas sebelum dia berniat mengangkat janabah. Kemudian dia berniat dan basuh tangannya, kemudian dia mencebok air tersebut dengan, okey, maknanya yang ini dia ada air tempat lain, basuh dulu tangan tu. Itu alternatif lagi diajar ya, sebab kita mungkin rasa macam ish, tangan aku ni nak terus direct macam ni macam mana ya. Walaupun tadi dia kata boleh niatkan tu, tapi kita kadang-kadang kalau ada air yang lain, basuh dulu daripada tangan tu, lepas tu baru ambil yang tu yang untuk kita nak mandi. Itu alternatif yang dia bagi tadi. Kemudian dia meniat dan basuh tangannya, kemudian dia cebok air tersebut dengan tangannya. Jadi hikmah larangan ini, ada dua larangan ini tadi. Yang pertama berlebih-lebihan, yang kedua mandi dalam air yang tak cukup 2 kolah. Caranya yang kita perlu faham nak buat itu, dia kata ialah jiwa manusia akan terasa jijik untuk menggunakan air yang telah digunakan untuk mandi di dalamnya. Ini khusus yang nombor 2 ya. Okay. Di samping perbuatan tersebut menyebabkan air itu menjadi sia-sia kerana tidak sesuai lagi untuk dibuat bersuci sekiranya ia kurang daripada 2 kolah. Ini kerana ia telah menjadi air mustakmal dengan semata mandi di dalamnya. Sedangkan orang ramai pada kebiasaannya sangat perlu kepada air yang bertakung itu. Oleh itu syarak telah melarang daripada mandi di dalamnya. Ini isu kurang daripada 2 kolah. Saya pun tak pasti kolah-kolah yang ada di perumahan, kawasan-kawasan perumahan kita ya, kena check lah. Kalau misalnya kata penuh, cukup tak amount yang melepasi 2 kolah atau tidak. Dulu pun kita dah bahaskan sukatan 2 kolah dalam tajuk bersuci sebab saya dulu ya. Dan kita ada yang cukup ya, ada yang kecil sangat tu mungkin tak cukup ya. Jadi kita refer balik semula sukatan 2 kolah tu. Okey, habis yang ni kita masuk tajuk tayamum. Okay.
tajuk tayamum ini yang kita antara orang yang jarang bertayamum. Okay, tetapi syarak ada panduannya. Jadi panduan-panduan yang disebut oleh syarak ini sangat penting kalau kita kita ada kekangan. Ya, maka kita pun belajarlah. Jadi, ya. Saya tak ada satu. Kalau kita di Mekah lah, kan dia ada satu masa yang kita kena naik bas, kita rasa nak ke Madinah kan, yang kita berhenti di satu tempat yang dia air tak banyak. Air tak banyak. Memang semua bas memang akan berhenti situ. Okey, betul. Apa nama? Apa nama tempat tu? Tapi kan memang dia orang galakkan kita solat di situ. Okey. Padahal perjalanan lebih pada rumah Allah memang boleh kita jamak. Jamak. Jadi, tak maksudnya dia suruh jamak kat situ lah. Ayah memang maknanya dia lah. Maknanya kalau kita sampai pun kita sempat lagi jamak di tempat destinasi kita. Saja dia lah nak tanya. Cumanya mungkin sampai destinasi tu kita nak duduk kat destinasi tu 4 hari dah. 4 hari dah. Itu yang mungkin kita sampai tak boleh jamak dah. Itu yang kita kena faham tu kenapa mutawif tu suruh macam tu. Ya, saya faham. Cuma Kak Ani kata, kenapa mesti solat di situ? Nanti kita dah sampai kat Mekah tu, solat dia lah jamak kat situ. Tapi tempat tu memang keadaan. Tak kisahlah. Tapi isu dia, Kak Ani kata, nanti sampai situ, solat je lah. Tapi kita kena faham pula. Kita nak sampai kat tempat kita sampai tu, nanti kita nak duduk situ berapa hari. Nanti kita mungkin dah mukim, jadi tak boleh jamak dah. Itu dah isu dia yang disuruh tu. Sebab keadaan tempat tu sampai dia airnya dengan yelah, kita lah tak selesa dengan tu kan. Itulah kita kata anugerah lah tu. untuk kita menghargai betapa kita dekat sini senang-senang tu. Ya, saya teringat yang ustazah yang naik basikal dengan suami dia tu pergi Mekah tu. Tu saya tak terfikir banyak ni anugerah dia ya. Dalam kepayahan macam tu, ada yang baca buku dia, saya baca gitu-gitu je. Tapi Masya Allah. Dia berbulan madu tu, Sazah. Berbulan madu tu. Oh, baru kahwin? Ha. Oh, subhanallah. Saya rasa syarat dia, macam mana tu masa tu? Syarat ustazah tu, kepada suami dia tu. Masya Allah. Subhanallah. Lepas ni cari, lepas ni cari buku ustazah, buku basikal tu. Saya tengok tajuk-tajuk tu tak ada lagi baca. Orang muda lah mana belum ada anak. Sebab saya bila baca tu saya kata, anak dia tinggal pas apa? Kita ni tak baca ni. Tapi kita rupanya pula madu kasih doktor. Okey, jadi betul lah kat ni. Kita, yalah, kita dah biasa selesa. Ya, bila macam tu memang tempat tu memang sangat da'if jidan. Ya, tu kita berhenti dah solat situ. Dia buka aku, Zazah. Saya pergi haji tahun 2001 dengan buat umrah tahun 2011. Macam tu je. Itulah kita kata Arab Saudi ni kau boleh diajar. Kan saya banyak kali beritahu Dato' Arundin masa hidup lagi. Selalu orang halat kat dia. Sebab dia boleh connect lah, banyak ada orang dalam. Dia jawab tu lah, Arab Saudi ni kau boleh diajar. Dia kata apa lagi. Jadi pujuklah hati kita kata, anugerah lah ni. Masya Allah. Memang sepatutnya kena berubah. Ya, sepatutnya kena berubah. Itu yang dilihat oleh kita sesama Islam. Apa pandangan orang yang tak Islam? Kalau situ kan. Dengan keadaan negara yang mewah, duit banyak. Kalau fikir sendiri, buatlah banyak-banyak. Apa masalah? Ya, itu akal kita. Kita yang tak boleh diajar tu satu. Ya, dia buka apa kita kata visa dan ahlan untuk masuk pun dah syukur tu. Maknanya dia macam itu lah dia boleh segalanya kan. Allahu Akbar. Okey, kita pergi pada tayamum ni. Saya nampak tajuk ni kalau nak pergi laju-laju boleh je habiskan hari ni. Tapi tak, sebab kita nak kejar tajuk solat tu kan. Sebab kita hari tu Ustaz Aslan pun dah cakap dengan saya, Ustaz dah pergi belum?
Saya mah pergi je ustaz, tapi saya tak nak buat solat, ustaz nak buat solat. Ustazah kena buat, dia kata. Dia kena belum lagi, saya kata. Tajuk dia, dia kena ikut buku yang saya guna tu. Oh, ya ke? Dia kata. Disuruh saya. Dia dah cakap dalam kelas yang kita orang dengan dia tu, dia setiap kali kelas saya dia suruh dah belum. Saya kata saya memang ada kelas dengan orang ustaz. Tapi buat solat dia orang nak ustaz, ustaz kena pergi bukan saya. Melawal tu orang pun. Cuma dia kata kalau perempuan dia memang dia dah cakap banyak kali dah. Kita orang dalam grup tu ada ustaz, ustazah dia dah cakap dah ustaz ni pergi sana, ustaz ni pergi sana, ustazah ni sana. Sudah saya duduk kazan dia sini, saya je lah kena bangi apa benda semua saya disebut je nama. Astaghfirullahaladzim. Okey, kita pergi tayamum ni ya. Kemudahan yang diberikan oleh Islam. Okey. Kita mengetahui bahawa wuduk adalah syarat sah untuk kita sembahyang dan tawaf. Tiga benda lah yang paling asas ni. Ya, sembahyang, tawaf, menyentuh Al-Quran dan menanggungnya. Tak banyak pun benda yang nak kena ada wuduk tu. Ya, tetapi itu di sudut kita kata bab hukum. Tetapi di sudut kehidupan seharian kita ni, ya, bagusnya kalau sepanjang masa ada wuduk. Tapi tak terbuat kita. Tahu dah tu sebelum tidur, eloknya berwuduk. Maka sepanjang tidur itu insyaAllah Allah akan kawal kita. Jenuh juga nak berperang dengan hati ni. Bila nak wuduk ni, jam tujuh garing je. Wah, terlelap bila wuduk ya. Itu kita kadang-kadang cakap, ada ilmu tentang tu. Nak laksanakan tu, berperang dengan nafsu dan juga syaitan pun kata, alah boleh je tidur kan kalau tak berwuduk. Dia kata. Jadi nak sebut dekat sini, memang tak banyak pun. Tetapi kalau kita ni selalu mendengar cerita yang Bilal itu, kau tak terbuat lah macam Bilal itu kan. Itu yang Allah bagi anugerah dekat dia, sampaikan Nabi pun dengar macam dia tu dah masuk syurga dah. Padahal amalan dia tu je pun. Yang tak lah amalan lain tu dia buat lah, tapi yang rare pada orang lain. Ya, jadi dalam kehidupan kita ni, kalau boleh istiqomah dengan benda yang bukanlah kata pelik, benda tu tetap daripada agama, ya, memang sangat bagus sebenarnya. Ya. Kadang-kadang saya berbincang dengan sahabat-sahabat, setiap orang tu ada yang Allah nak beri pada dia tu apa kecenderungan dia. Jadi cuba amalkan itu. Ada orang kecenderungan dia bangun malam, bukan semua orang boleh dia, tapi okey je. Ada orang kecenderungan dia tu mudah je untuk berinfak, orang lain macam kedekut je kan, dia tak, dia okey. Jadi kita kena kenal diri kita, apa kecenderungan yang Allah memang akan bagi setiap orang tu. Ya, tapi rahsia kita dengan Allah lah, tak payah kita nak mengelankan macam Bilal itu. Okey, rahsia dia dengan Allah, Allah dia tahu. Sampai Rasul pun tak tahu, sahabat-sahabat lain pun tanya. Ya, bila dah ditanya oleh Rasul macam tu, barulah tidak menjadi rahsia dan menjadi panduan kepada kita. Ya, maknanya setiap orang tu kecenderungan itu elok di develop, ya, baru nampak keistiqomahan dia tu. Untuk ada benda yang dia dekat diri dengan Allah, dengan sesuatu benda yang Allah bagi. Kalau banyak lagi lah bagus. Ya, banyak lagi lah bagus. Cuma kita ni, ya, tak mampu banyak-banyak, belum mampu. Okay. Jadi dalam dua baris itu, nak bagi faham kepada kita, memang kita pun faham yang perlu ada wuduk ketika kita solat, tawaf, menyentuh Quran dan juga menanggungnya. Jadi berwuduk hanyalah boleh dilakukan dengan air, tak boleh dengan lain, ya, dengan air. Bila kata wuduk, maksudnya dengan air. Tetapi kadang-kadang manusia kita ni tidak boleh menggunakan air disebabkan ketiadaan air, satu. Yang kedua, terlalu jauh daripadanya. Air ada tapi mak datuk jauhnya, lebih dua mahalah contoh. Kita kata ya, untuk kita mencapai, untuk dapatnya dalam masa yang terdekat, untuk kita melaksaikan ibadat yang fardu itu macam jauh sangatlah, tak logik kita kata ya. Itu antaranya.
ataupun satu lagi sakit yang menghalangnya daripada menggunakan air. Jadi ada tiga keadaan yang kita diberi rukhsah, kita kata keringanan untuk tidak menggunakan air. Ya, tapi tidak dinamakan berwuduk. Yang mana istilahnya yang kita sebut ini tayammum. Okey. Pertama sebab tak ada air, yang kedua air ada tapi jauh sangat. Ya, macam tak logik je nak pergi. Lepas tu sakit. Okey. Jadi hari ini kita antara yang banyak orang yang menggunakan tayammum ini selalunya pada yang nombor tiga tu. Ya, sakit. Air selalu ada je. Ya. Ada je walaupun kita kata air ditutup. Ada tak air juga kat kedai yang macam ni? Ada, selagi ada tu itu air lah tu. Ah, boleh guna. Nak untuk minum. Minum kita tu berapa yang kita perlu? Nak jangan fikir simpan untuk esok lusanya. Dari Islam dia tak lepas macam tu. Maknanya kita ni kan kita semua nyimpan sebab pasti sangat macam hidupnya lama. Inilah isu punya kita ni. Ya, dalam kerja sejuk tu penuh tak, bila nak makan. Kadang dah lama sangat sampai tak. Ya, Masya Allah, subhanallah. Jadi itu panduan yang kita kena faham. Ya. Satu lagi panduannya dalam ni tak, kita kena isar. Isar ni kena melihat yang lain juga. Ya, kalau orang kita ada simpanan air kita, orang sebelah tu melicin. Jadi macam mana Islam ajar? Mendudukan orang yang perlu juga. Ya, sahabat-sahabat sesama Islam kita itu perlu dididik dan latih yang macam tu. Oleh itu, di antara kemudahan dan keizinan yang diberikan oleh Islam ialah namanya bertayamum dengan tanah yang suci sebagai ganti wudu ataupun dua. Ya, tayamum ni dua kerja dia, boleh ganti wudu dan juga mandi. Ya, mandi wajib lah. Kalau tak ada air, saya sahaja mandi memang tak ada dah. Dah tak ada air. Tapi ni ceritanya mandi wajib. Sehingga manusia tidak terhalang daripada mendapat keberkatan dari ibadat yang dilakukan. Ini ibadat tu tetap kena buat. Ya. Walaupun tidak ada air, tak boleh nak wuduk dengan air, alternatif yang diberi, bertayamum. Tetap boleh beribadat solat. Ya. Dan yang nak pegang Quran ke, tawaf ke, gitu ya, yang diintrokan. Jadi kita tengok erti tayamum. Tayamum pada bahasa maksudnya kosan ataupun tujuh. Ya, itu dari sudut bahasa. Manakala dari sudut istilah syarak yang untuk kita faham ialah menyampaikan tanah yang suci. Ya, pada dua tempat, iaitu muka dan kedua tangan, dengan niat dan cara yang diajar oleh syarak. Ya, bukan pandai-pandai kita sapu muka dengan tangan. Ya, tapi panduannya mana? Agak-agak aja tak boleh. Ya, semua itu dengan cara yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Baik, kita tengok dalil ataupun bukti yang mengatakan adanya, ya, kita panggil tayamum ini. First sekali ayat Quran. Ayat Quran ya. Surah apa tu? Al-Maidah ayat yang ke-6. Allah kata wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw la mastumun nisa falam tajidu ma, kamu tak jumpai, maka fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Ini ayat Quran yang kita faham maksudnya bila mana kita membaca terjemahan dia itu. Sebab kita bukan orang Arab. Orang kalau yang faham-faham sikit bahasa Arab, dia boleh faham. Ya, jika kamu sakit, wa in kuntum marda. Ya, satu. Yang kedua, au ala safar, kamu dalam perjalanan. Au jaa ahadun minkum, dan kamu ya salah menyentuh perempuan lalu kamu tidak memperoleh air. Ada tiga keadaan kat situ. Kamu sakit atau kamu dalam perjalanan, lepas tu kamu baru lepas daripada bersama dengan pasangan. Okey, tak kisahlah lelaki ke perempuan. Kalau maksudnya dia dalam keadaan berhadas, ya. Maka
Nabi Allah sebut kat situ isu dia falam tajidu ma, ya, tak ada air, tak jumpa air, maka fatayammamu, ya, fatayammamu, bertahammumlah kamu dengan sa'idan thayyiba, dengan tanah yang baik, yang bersih, yang suci. Lepas tu ayat tu pun kata mana dia part yang kita kena sapu itu, disebut dekat situ, wujuhikum wa aydikum minhu, ada dua saja. Itu ayat Quran. Ayat Quran bentuk dia penerangan macam tu. Jadi diperkukuhkan daripada hadis Nabi yang kita lihat sebagai dalil yang kedua di sini. Daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut wajhu ilal lanal ardu kul la gadi. Kecil-kecil tu baris dia tu. Atas dia duduk dekat bawah sabdu ke atas sabdu? Atas. Jadi kita baca dengan atas. Tapi kalau dia duduk bawah sabdu, kita baca dengan bawah. Walaupun dia tak duduk dekat bawah huruf lam tu. Itu kita fahamlah tu, ya. Kullaha masjid. Okey, masjidah. Wajuilat turbatuha lana tahuran idza lam najid alma. Okey, tu Nabi cakap. Dan dijadikan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bumi keseluruhannya sebagai masjid. Maksud sebagai masjid dekat situ, mana-mana pun tempat dalam bumi Allah ni suci. Boleh kita hamparkan kain ke apa-apa pun, ya, untuk menjadi tempat solat kita. Katalah tak ada kain ke apa benda pun, atas tanah direct macam tu pun boleh. Cumanya kita hamparkan tu, takutlah ada benda yang keras kena kat kita. Itu kita guna akal, ya, untuk urusan kita itu. Tapi nak ceritanya di sini secara umum, bersih bumi Allah ini untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selain itu, ada dua benda lah dikaitkan dengan hadis ni. Wajuilat, dan dijadikan juga tanahnya untuk kita, ya, suci lagi menyucikan jika kita tidak mendapat air. Inilah hadis daripada Muslim yang mengatakan tanah itu boleh dibuat tayamum, ya. Itu uraian daripada ulama-ulama hadis. Jadi dua dalil yang dibagi dalam buku fiqh ini, yang kita telah tengok ni. Baik, kita tengok pula sebab-sebab tayamum ni. Pertama, ketiadaan air, sama ada secara hissi, ya, secara jelas, ya, iaitu zat air itu sendiri tidak kelihatan dan tidak dapat dirasa. Hissi ni benda yang nampak. Oh, tak ada, memang kering kontong sana sini ni. Itu dibagi hissi. Macam mukjizat hissi, mukjizat perkara luar biasa yang berlaku kepada para rasul kan terbagi pada dua. Satu dibagi hissi. Hissi itu yang boleh kita lihat. Mukjizat hissi yang kita boleh lihat. Manusia boleh lihat pada waktu itu. Kita memang tak lihat lah, kita tak berada pada zaman rasul itu. Ya, bulan terbelah, itu dipanggil mukjizat hissi. Ya, tongkat Nabi Musa boleh jadi ular, nampak boleh pengikut-pengikutnya dan juga yang menentang dia. Itu dipanggil hissi. Jadi perkataan hissi di sini, nampak, kita nampak tak ada air. Tu jelas ketiadaan air secara hissi. Seperti ketika di dalam musafir dan dia tidak mendapati air, atau ketiadaannya secara syar'i, iaitu zat air itu ada kelihatan dan dapat dirasa, tetapi disebabkan oleh perkara-perkara tertentu ia tidak boleh digunakan untuk bersuci, seperti dia mempunyai air tetapi dia sangat berhajat untuk meminumnya. Kalau dia tak minum, dia sampai peringkat dia mati. Ini memang kekangan dalam agama kita ni macam ni. Dia bukan semudah-mudahnya nak pergi peringkat keluar daripada buku. Lalu kita kadang-kadang mudah-mudah aja darurat ni kita katakan. Tapi dalam Islam sampai peringkat macam tu, air sangat sedikit. Nak ambil untuk ke atau nak selangatkan nyawa? Kalau tak minum, mati. Masa tu, itu yang maksud dia tu, boleh tayamum sebab tak ada air. Jadi diuraikan dekat situ ketiadaan air itu yang sangat jelas,
memang jelas tak ada air, baru boleh tayamum. Kalau kat kita ni sekarang ni, kalau kata tutup air sekian-sekian masa, banyak lagi air yang kita tak boleh mudah-mudah. Dan kita pun macam tak pandai dan tak selesa pun nak bertayamum tu, macam yakin je. Ya kan? Ha. So, itulah ya ujian kita. Tak kata anugerah kita. Okay. Falam tajidu ma'an fatayamamu. Lalu kamu kalau tak ada air, fatayamamu. Perkataan fatayamamu itu fa tu maka. Disuruh ya untuk kita bertayamum lah. Okey, itu yang pertama. Air yang ada hanya cukup untuk diminum dan seumpamanya hukumnya adalah seperti dia tidak punya air juga untuk dibuat bersuci. Itu yang pertama. Yang kedua, sebab yang kita boleh bertayamum, air terlalu jauh daripadanya. Apabila dia berada di suatu tempat yang tidak ada air dan jarak antaranya dengan air itu daripada separuh farsah, iaitu menyamai 2 kilometer setengah. Oh, baru ada air. Tapi ya ini kiraan dulu dan awak jalan kaki. Tapi kalau orang ada kesungguhan 2 kilometer macam dekat je. Enjin hidup, enjin kereta, kita pun boleh pergi. Kalau kita nak buat boleh lah, tapi anda kata kita tak buat, kita mengikut zahir ini, tak salah lah. Ha, ya? Maka dia boleh bertayamum dan dia tidak wajib berusaha untuk pergi mendapatkan air tersebut, kerana yang demikian itu dia dianggap satu beban. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga, tidak menggunakan air sama ada secara hissi. Tidak boleh menggunakan air sama ada secara hissi seperti air itu berada dekat dengannya tetapi ia dikawal oleh musuh yang ditakuti. Ini kemudaratan yang kekangan yang ada, maka dibenarkan ya. Atau tidak boleh menggunakannya secara syar'i seperti dia merasa bimbang dan takut ya berlaku penyakit atau bertambah lagi sakitnya atau lambat sembuh. Ini yang mungkin berlaku kat kita ya. Jika dia menggunakan air, apabila dia berada dalam keadaan sedemikian, maka dia boleh bertayamum dan dia tidak wajib menggunakan air sebagaimana sabda Rasulullah SAW tentang seorang sahabat mendapat luka parah pada kepala, kemudian dia mandi, kemudian dia innalillah. Ini dulu kita ada bincang dalam bab Jamirah ya, mati dia. Okay. Sesungguhnya memadai kepadanya bertayamum dan membalut lukanya dengan kain, kemudian dia sapu di atasnya dan basuh seluruh badannya. Okey. Jadi di sini kita kadang-kadang dapat khidmat nasihat daripada doktor yang ahlinya. Dan dia beritahu, ini tak boleh puan, puan tak boleh kena wuduk, tak boleh kena air. Memang tak boleh. Jadi alternatif nak solat nanti gini. Doktor tu pun dah terang dah, nanti lambat sembuh. Saya ada seorang sahabat saya baru ni, dia call saya. Tiba-tiba dia call dengan keadaan yang kita pun tak sangka benda tu berlaku macam tu. Ya, mak dia ada potong kaki yang benda lama dah, tak baik-baik ya. Lepas tu memanglah dia tak gunakan air pun, tapi tak baik. Dia memang menggunakan debu lah, tayamum tu. Tapi memang ujian sungguh dekat dia. Sangat sensitif kulitnya. Lepas kena debu tu, habis pula mukanya, tangannya bintik-bintik. Lepas tu sasah ni macam mana nak buat ni? Payah pun. Macam mana nak bagi lagi, tentunya dua tu je ya? Berlaku ya? Kadang benda yang tak semua orang, tapi itu anugerah untuk dia lah, kita kata ya. Nak guna apa lagi? Solat tetap kena solat. Jadi kita pun pujuklah hati mak dia. Mak dia kata memang lepas dia dah tayamum tu cepat-cepatlah dia buang benda tu. Tapi tetap juga tu saya kata ini 1 juta seorang kot. Tapi saya tak berani nak katakan tak. Tak berani saya nak katakan tak perlu dengan air, tak perlu dengan time. Kita tak berani ya? Tapi ada yang berlaku. Tapi rare sungguh lah, rare sungguh lah. Maksudnya anda tak ada. Dia sebenarnya yang tu dimudahkan kita, orang yang buat. Yang kita boleh je ambil dekat depan belakang-belakang rumah kita, tanah-tanah tu lah. Debu lah, memang debu. Yang tepuk-tepuk tu dia mazhab yang lain tu ya, bukan sebarang. Kalau mazhab Syafi'i kita tu memang debu tanah. Yang tu debu yang tepi-tepi tu debu abu.
ya. Ha, tapi memang ada yang buat macam tu, dia sampai mereka memudahkan. Kadang-kadang kita pun tak pasti betul ke mazhab dia katakan macam tu. Boleh, wallahu a'lam. Kalau kita pun kan dia tu jadi resdong tu kan. Berbersih pula kan. Ya. Okey. Okey, kita berhenti satu lagi ni. Sebab yang keempat ni cuaca yang terlalu sejuk. Siapa yang pernah duduk berdua negara yang empat musim memang akan rasa benda ni. Keadaan tersebut menyebabkan seseorang merasa bimbang dan khawatir untuk menggunakan air, dan ia tidak mampu untuk memanaskan air. Waktu kita pula tak ada, ya, nak panaskan mungkin ada kekangan lain, boleh lah. Tapi bukan semudah-mudahnya sebenarnya, ya. Kalau kadang kalau kita rasa macam boleh je aku buat, buatlah dulu, ya. Tapi ada orang rasa memang nyusahkan dia, ya, dia nak ambil yang keempat ni, ya. Kalau duduk dengan, bayang duduk kat negara Arktik ke Antartika, sangat sejuk. Air mah ada nak duduk, semua orang mudarat sampai mati. Saya selalu sebut bahawa kita boleh, ya, pergi kepada untuk membuat satu benda tu. Kalau kita buat mati dah, barulah. Dalam Islam dia macam tu. Ya, kita kiaskan dengan kita kelaparan, nak mati je ni. Ya, tapi ada benda yang haram depan kita. Memang Islam bagi guide, panduan dekat kita, boleh makan, ya. Kalau tak makan kita mati. Masa tu boleh. Jadi benda itulah juga, ya, kalau kita rasa gunakan air itu dalam mana air sangat sejuk, memang mudarat dekat kita, mati tak? Mati tak dah besar-besar, tapi kecut-kecut dah saya punya tu. Wallahu a'lam, kalau tahap macam tu, ya, orang yang pernah duduk negara sejuk dia tahu, ya. Banyak. Yang C19 tu. Kalau dia kategori apa tu? Itu memang kita kata darurat yang sangat-sangat darurat tu. Dia bukan direct kat orang tu pun. Ya, ini kita kata fatwa yang dikeluarkan oleh orang yang bertanggungjawab. Dia keluarkan macam tu, dia ada hujah-hujah dia lah. Ya, maksudnya dia dah kaji begini-begini, mudarat lebih lagi kalau direct macam itu. Mungkin habis pula orang semua. Kita pun tak faham, ya, maksudnya dia akan gunakan sabun tangan. Saya rasa dia guna sabun tangan, tapi kita nak sebut gini. Tayamum tu sepatutnya kena mesti kena kat muka dengan tangan dia. Tapi sekarang ni kita fikir sekali, dia orang tu pakai sabun tangan, tetapi tak buat pun direct kat muka dengan tangan dia. Dia buat di atas benda yang dah tertutup. Betul, ya? Itu yang berlaku, kan? Jadi sekarang ni saya lah memikir. Saya kata kalau pakai sabun tangan direct kat muka tu, apa efek dia? Mungkin orang yang mengeluarkan fatwa kata buat begitu, dia dah fikir dah efek dia. Mungkin efek dia lebih besar. Mungkin benda tu boleh berjangkit teruk walaupun ada sarung tangan. Mungkin kot, saya pun tak tahu. Ya. Jadi benda tu dah dipatuakan begitu. Kita orang awam ni tak ada ilmu tentang itu, ya. Diterima atau tidak oleh Allah, serah kepada Allah. Tapi realiti dia begitu yang kita nampak. Tapi hari ini kita belajar bab tayamum, dia mesti kena kat muka dengan tangan, ya. Jadi nak melepaskan orang yang meninggal dunia, memang wajib dimandikan. Ya, mandi tak boleh, ya. Tak tahu lah kalau sumur je air macam tu boleh ke. Mungkin dia tak sewajarnya macam tu. Dan telah difikirkan, ya, telah difikirkan. Jadi orang nak menjawab hukum, okey ke tayamum macam ni tu? Kita pun tak berani nak jawab, ya. Kita pun ada tokoh-tokoh yang ilmuwan yang membahaskan benda tu, dan dia approve cara ni macam tu. Memang rezekilah orang yang meninggal cara C19 tu begitu. Nak dibuatkan oleh Allah yang mengatur semua benda tu. Tahu, memang kita tak boleh. Sudut Zahir yang kita belajar memang bukan macam tu. Ya? Global, makanya seluruh dunia macam tu cara. Rasa saya satu dunia. Ya, waktu tengah peak hari itulah memang orang akan bahaskan. Tapi sekarang ni dah buat macam tu, orang tak kisah dah lah. Cuma adalah individu-individu tertentu yang dia memang faqih fiddin, melihat kitab saja, tapi mungkin tidak memikir perkara waqi'i, realiti. Mungkin dia akan komen-komen dalam media sosial yang mendatangkan mudah kerana pada kita orang awam. Ini yang berlaku hari ni. Tayamum kajian COVID ni. Ada tak? Tak ada. Yang kita tahu tak ada. Memang tak ada.
Tapi yang kita nampak, sebab saya nampak tu mak saudara lah. Dia meninggal, jadi anak dia dibenarkan masuk. Suami dia tak, pak saudara saya tu tak boleh masuk sebab dia masa tu positif. Jadi dia, memang dia videokan, nampak ustazah yang tu lah. Dia, ustazah tu lah memang dah tutup semua. Betul lah saya terfikir macam tu. Kita pun terfikir. Tapi benda tu dibuat macam tu mesti dia approve oleh orang-orang yang ada authority. Rezeki dia meninggal macam tu, kita nak kata apa dah? Ya, sampai tahap. Bukan semua orang boleh, dia ada tim yang berurusan. Ya, betul. Ya, betul. Jadi sekarang ni benda-benda yang begini berlaku pada zaman kita, dia sudut fiqahnya, ya, tak boleh nak rigid pada benda yang kita belajar. Dia kena tengok waqi'i itu. Dan orang yang nak membahaskan keluar daripada kaedah ini pun bukan sebarang orang. Dia dah melihat dah kemudaratan itu lebih tinggi daripada, ya, kalau kita buat yang betul-betul tu. Ya. Walaupun ini isu yang berkait dengan kita kata macam-macam pandangan orang. Orang pandai kan banyak. Tapi orang pandai banyak ni kadang-kadang dia sudut kepandaian dia dengan buku dia, dengan kitab dia. Tapi dipandang tak sudut global dia, kemaslahatan banyak. Itu penting juga dalam untuk merumuskan sesuatu hukum. Lepas tu dia ada tempoh dia sebab itu hari ini ada yang serap mufti wilayah di situ. Tentang dia kata benda tu sehingga desain pun adalah tempoh dia. Oh. Hari ini dah tak perlu payah pun tadi kata. Kalau tak silap saya dengar macam tu lah. Maksud? Lepas itu dia hurt community. Ha? Vaksin dah hurt community dah lebih daripada. Tapi dia kata tak perlu payah pun dah kan? Maksudnya nanti kalau lepas ni ramai lagi meninggal, melepas tarikh tu tak payah yang tak tanam aja macam tu. Kita kena explore lah kalau kita nak tahu kan. Tapi pada saya benda-benda yang saya pun tak mahir apa benda, kita dah serahkan pada orang yang berauriti, kita nak korek-korek sangat pun tak, kita tak ada ni kan. Oh, maksudnya lepas ni kalau meninggal sebab COVID, tak payah tayamu terus ke bumi macam tu ya? Macam tu maksud dia? Saya tak tanya usrah, saya ada teringat tapi ialah sebab tak related dengan kita. Ya, betul lah tu, tak apa. Lalu, nanti saya pun kalau ada masa saya cuba explore, saya tengok-tengok ya. Kita sama-sama cari, tak, benda tu kalau yang memang dah diputuskan oleh JAKIM apa semua, kita kena terima je dia authority. Ya. Ya. Kalau mayat ni kalau tu dia atas plastik ke? Yang mesti 19 ya. Ya. Tapi ya. Itu yang kita tengah bincangkan ni. Itu yang saya kata tu. Saya tak berapa baca benda tu pada saya sebagai doktor. Itu yang menjadi kemuskilan kita yang melihat ni. Sebab dia takut terkena balik dia kan. Dia boleh pakai plastik 2-3 kali pun tak. Kan, lepas tu buang lah kan. Itu yang menjadi tanda tanya saya tengok sendiri. Tak ada sebar melalui angin. Kan. Tak ada sebar melalui cecair lah. Ya, bahagian KKM. Ya. Dan saya rasa pun dia pun dapat. Memang dia akan bertanya pada autoriti KKM apa semua. Itu yang kita fahamlah sama ni. Tapi ide betul ke tak, wallahu a'lam. Ya. Ha, ramai doktor-doktor macamlah juga. Doktor-doktor dia boleh komen sebab ilmu dia. Lepas tu dia sudut ustaz-ustazah yang ada ilmunya, dia pun akan komen juga dia sudut hukum contoh. Banyak kan isu-isu yang tentang COVID ini. Tapi bila telah ada pihak autoriti dan dia pun ada dia punya rujukan dia, itu orang awam ni nak komen banyak pun siapa kita, bukan kita ada satu grup yang boleh menunjukkan nanti tak jadi macam tu. Ya, dalam Islam ni dia kena pandangan seorang yang memang kalau dia sahih pun ya, dan dia tidak mampu untuk mengubah pergi kepada memahamkan semua, dia tak pilih juga. Ya, sebab orang yang satu kumpulan yang besar begitu, dia pun ada hujah dia merifer kepada siapa-siapa. Ya. Wallahu a'lam. Ustazah, sebab ketangan orang tertutup, tahun-tahun tak mungkin kan? Yes. Itulah.
Itulah tu yang saya fikir, sebab mungkin yang lain tak ada keluarga yang terlibat, tak tengok video tu secara ni. Saya awal-awal dah itu, saya memang petikan juga, tapi saya petikan. Sebab kita tengok memang dia anak tu pun cakap memang atas tu je, dia kata. Memang betul begitu. Ya, betul. Ya, jadi apa-apa pun wallahu alam, itu pun mudah-mudahan si 19 ni orang yang meninggal lepas ni tak makin tak ramai lah benda-benda. Kita harap begitulah ya. Banyak sangat hikmah dia. Okey, wallahu alam, jadi kita berhenti kat sini ya. Insya-Allah saya pun minta diri tak boleh nak buat zikir juga ni buat saya. Sebenarnya saya kena join bersemuka macam ni, tapi saya minta SQ saya nak dia boleh online juga. Nanti lagi saya tekan di landing tu sambil-sambil dalam kereta. Bukan mengajar, saya yang kena ni attend. Bila saya kena attend, saya selalu je lah buat orang tengok je. Mana ni saya? Ya, itu mudahnya sekarang ni. Kalau pergi kat situ, kenapa lambat pula pesaran ni? Anda kulihat Alhamdulillah, insyaAllah. Alhamdulillah, kita lakukan dengan tasbih kafarah dan surat al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, tak ini dulu. Saya kasih dah transfer. Ya Allah, Kak.